Сочи хулинче паян пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш ҫар вӑййисем вӗҫленеҫҫӗ. Медальсен пуххипе Раҫҫей ушкӑнӗ малта пырать. Хӑйсен пултарулӑхне ҫичӗ спорт тӗсӗнче 25 ҫӗршывран килнӗ ҫар спортсменӗсем тӗрӗслеҫҫӗ. Пирӗн ентеш Татьяна Акимова биатлон енӗпе спринтра чупса кӗмӗл тата ылтӑн медальсем ҫӗнсе илнӗ. Ҫарти тӗп спорт клубӗн кӗҫӗн сержанчӗ Татьяна Акимова 11-мӗш номерпе старта тухнӑ. Пӑшалпа пемелли тапхӑра икӗ хутчен йӑнӑшмасӑр парӑнтарнӑ. Мала тухассишӗн Тея Грегорин Словени спортсменӗпе тупӑшнӑ вӑл. Финиша унтан 43 тулли те 80-мӗш ҫеккунт юлса килсе кӗмӗл медале тивӗҫнӗ. Раҫҫейшӗн чупакан Ульяна Кайшева виҫҫӗмӗш, Галина Ничкасова пиллӗкмӗш тухнӑран хӗрарӑмсен ушкӑнӗ ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Халӗ 26 ҫулхи Татьяна Акимова Раҫҫей ушкӑнӗпе пӗрле Кӑнтӑр Корейӑна Олимп вӑййисем умӗнхи старта тухса кайнӑ. Пхёнчхан хулинче пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа пиллӗкмӗшӗччен тӗнче кубокӗн ҫиччӗмӗш тапхӑрӗ иртет.